Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe khusus jih kepada ureuëng-ureuëng Aceh nyang na di Malaysia, nyang na di Indonesia, nyang na di Aceh nyang peugah TikTok. Selaku nan, nyang nan lôn Abdullah Arif, berarti mungkin terikut daripada lôn ureuëng-ureuëng droeneuh, lôn ka, gimana ka? Sakét mah. Mungkin salah, salah. Ada perbuatan lôn. Salah. Ha. Salah ada perbuatan lôn, ha, karena nyan membawa saboh kesalahan rot marwah tanyoe Aceh mungkin. Gara-gara lôn. Nyoe masalah bak TikTok nyan bék lé neupeuék masalah lambang, masalah bendera, masalah Aceh. Berarti jinoe bék lé neupeuék masalah nyan. Ha, berarti meunyoe memang dikheun nyoe, dikheun jih, berarti tanggapi dengan kepala yang dingin. Ya, benar. Bék lé na perkauman. Perkauman. Nah, empat negara kandung, na ureuëng tuha, na ureuëng tuha inoe berarti mandum ka lheueh geu- Oke, nyoe kamoe daripada pihak Meunasah Aceh Rantau Panyang, Klang. Nyoe na adoe-adoe geutanyoe nyang ka salah. Mungkin padum uroe nyoe bak TikTok. Kamoe ka lôn peuingat, dan ureuëng tuha pih ka lheueh geucok tindakan. Untuk rakyat Aceh laén, ka jeuet piôh, bék lé meuhujat sesama ureuëng Indonesia. Bék lé peugah merdeka nibak TikTok. Merdeka kon bak TikTok. Dan pike keu bangsa-bangsa laén nyang na meuteumpat inoe. Bék hina-hina nanggroe gob, bék hina-hina bangsa gob laén. Nyan mantong dari pihak Meunasah Aceh Klang Rantau Panyang. Dan pat na bacut Pak Keuchik na peugah haba. Pak Keuchik sebagai ketua komuniti Aceh Klang. Pak Keuchik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lôn bri thée kepada seluruh masyarakat Aceh nyang na di Malaysia maupun di luwa nanggroe, baik pun di Indonesia, nyang mana adoe geutanyoe uroe nyoe ka silap, baik peugah TikTok, roh meuhina bangsa gob, dan uroe nyoe jih ka ilakée meuáh. Ka ilakée meuáh bak ureuëng seluruh Indonesia dikira aju, bahkan di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe, nyang kheun nyang disaksikan oleh ureuëng tuha di Meunasah Aceh Klang, Malaysia. Oh noe mantong, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn harap kepada rakan-rakan nyang laén, bék na lé neuhina-hina bangsa gob. Karena bangsa gob lagée tanyoe cit jak u keunoe u nanggroe gob nyang mita raseuki. Nyang keu sagai lôn peugah, beujeuet keu, bukon keu naseuhat bacut keu bangsa-bangsa lôn, khusus jih bangsa Aceh di mana saja berada. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dah beres, Bang?